Sposto io, fammi vedere. Oh, io sono arrivato come che cosa mi Che stanno facendo proprio schifo, che stanno facendo è uno schifo. Cioè siamo venuti a vedere il Papa, no a fare questa di schifezze che stanno facendo. Ma neanche a Sandro non fa passare, Sandro non fa passare. No, il percorso è quello là. Hai capito? Figurati, manca la Sandro può passare, hai capito? Nemmeno la Sandro fanno passare. Fanno passare a casa. Oh sì. Manca la Sandro fanno passare.